Claro. I'm only giving the introduction because you can't mix it. El Señor es claro. The Lord is clear. El Señor es claro. The Lord is El clear. Señor es claro. The Lord is clear. Amén. Amen. Amén. Den un aplauso al Señor. Amen. Hermano. Antes, lo que hacíamos antes, andando en los basureros, What we did before, being in the trash cans, hablando espiritualmente. speaking spiritually. Ahora venimos a la mesa del Señor, Now we come to the table of the Lord, la iglesia, the church, donde venimos a participar de la mesa de Dios. where we come to participate Pero hay in the table tanto of God. pecado, amado. But there's so much ¿Sabe sin. que hay más pecado dentro de las Do you know iglesias that del there's so mundo? much more sin in the church ¿Sabe, than in amado, the que hay world? más pecado You know- dentro de las iglesias You know, que en el beloved, that mundo? there is more sin in the church than in the world? Y venimos con nuestras manos levantadas, And amado. we come with our hands Cuando lifted up. realmente sabemos When cómo in somos reality nosotros. we know who we are. Y nos queremos sentar en la mesa de Dios. And we want to sit in the table of God, Estamos en la iglesia. but we're in the church. Y venimos, amados, And we come, beloved, con pecado. with sin. Y nos sentamos en la mesa de Dios. And we sit in the table of God Con pecado. with sin. Venimos a sentarnos en la mesa de Dios, We amado, come to sit in the table of con God prejuicios. with prejudgments. Cuando el Señor está sirviéndonos When en la the mesa. Lord is serving us here in this table. Cuando Dios viene, amado, nos When the está Lord- sirviendo. When the Lord comes and He's serving us, Él conoce tu corazón. He knows your heart. Y venir a la mesa, amados, And to come to the table, de beloved, participar de las cosas de Dios. to participate in the things of the Lord. Y lo tremendo de todo And the greatest thing es que el Señor sabe tu corazón. is that the Lord knows your Lo heart. tremendo de todo And that's the greatest es que thing, Él te está sirviendo. is that He's serving you. Él te está sirviendo. en la He's mesa. serving you in the table. Y te dice, siéntate. And He tells you, sit down. Venimos con pecado, We come with sin. venimos con We prejuicios, come with prejudgments. venimos con contiendas, We come with arguments. sentados en la mesa de Dios. We come to sit in the table of God. Venimos con división de la iglesia, We amados. come with division between the Venimos church. con pleitos, We come with fights, discordias. arguments. Venimos de esa manera y We nos come sentamos that way and we come todavía and sit en la down mesa de in the Dios. table of God. Ah, hermano, como que no va. It doesn't go, beloved. Mi pregunta es My question is, cómo podemos how can we apreciar appreciate esta advertencia. this awareness? Nos deja saber claramente, amados, It let us know de que es clearly imposible that it is que impossible una persona that one person dice ser cristiana says itself to be a puede Christian, continuar not to continue comportándose de la misma manera, behaving the same de la way, misma forma the same form que antes hacíamos, lo traemos en la mesa de Dios. that we used to and bring it to the table of God. Andamos, como dije, entre los basureros Like I said, we're in between the trash cans y venimos a la mesa de Dios. and we come to the table of God. Mire, amado, Look, beloved, eso está rico. this is good. Si no se ha llevado uvas, llévese uvas allá. If you haven't taken any grapes, take some grapes. Qué deliciosa es esta mesa. This table is very delicious. Cuando Jesucristo nos ha sacado del basurero, When Jesus has taken us out of that trash can del mundo, of the world, y nos ha dado una oportunidad and He has given us an opportunity de ser limpios, to be clean,
para Él, for Him, para su reino. for His kingdom. Amado, para su reino. Beloved, for His Amado, kingdom. para su reino. For His kingdom. Nos da una nueva And oportunidad give us a new de opportunity participar, amado, en esta to mesa. participate in this Porque table. antes, mire, amado, déjeme Because decirle, before, beloved, let me tell antes you, estábamos en una mesa before we donde were no in había a nada, table where there amado. was nothing. Nada había ahí. There No hay was nada. nothing there. There's nothing there. El demonio te pone una mesa muy bonita, pero The déjame demons decirte. place it, it makes it seem like it's a beautiful table, but let me tell you, Déjame decirte, esta mesa no tiene nada. let me tell you, this table doesn't have anything. Esta mesa no tiene nada. This table has Esta mesa no tiene nothing. nada. This table has Los bailes nothing. no tienen nada. It has Los nothing. nightclubs no tienen nada. Nightclubs El don't have alcohol no anything. tiene nada. Las drogas no The tienen drugs nada. don't have anything. Alcohol don't have anything. We are participating, beloved. And then we come to the feet of Christ, of Jesus. We want to mix the thing of God. Queremos mezclarlas. We want to mix the Los things. jóvenes son muy buenos para esto. Youth are very good at Porque that piensan que todo lo saben. because they think they know it all. Todo lo pueden. They can do it all. Déjame decirte que no saben nada. And let me tell you that they don't know No sabes anything. absolutamente nada. You don't know anything. Si no tienes a Cristo, If you don't have Jesus, no eres nada. you're nothing. Mas Cristo en ti, Jesus in you, eres mucho. you are worth a lot. Amén. Fíjate, venimos y nos sentamos, And amado, we con come and we pecado, sit down, beloved, with sin, prejuicios, prejudgments, contiendas, divisiones y arguments, pleitos. divisions, and fights. Hermanos, yo sé que Brothers, I know that estas palabras son fuertes. these words are harsh. Yo sé que esas palabras I know that these words van a ser fuertes para ti. are going to be harsh for you. Son palabras, amado, que They're words, beloved, nosotros that como los pastores us as pastors pueden ser mal interpretadas. can be misleading. Pero déjame decirte, But let me tell you, también sé I also know que hay muchos pastores que no predican de esta manera. that there's many pastors that don't preach this way. No predican de esa manera porque They don't preach this porque way. tienen miedo de que las iglesias se vacíen. Because they're scared that the Porque churches tienen might miedo, empty amado, out. tienen miedo que se vayan de la iglesia. They're afraid that you might leave from the Mira, amado, aquí church. se predica la palabra. Here we preach the word. Aquí se predica la verdad. Here we preach the Aquí no truth. andamos con rodeos, Here amados. we don't go around. Aquí si things. es pecado, es pecado. Here what sin is sin. Aquí si está haciendo las cosas mal, Here if aquí you're le doing decimos. things wrong, we tell you. No, we don't sugarcoat anything. Nothing. No engañamos nada. Nothing. Nada. Mira, amado. Love, beloved. Esto se llama love handles. Eso se llama rueditas. Déjame decirte, amado. Let me tell you, beloved. Hay que decirle cómo se llama. Let's call it what it's called. Gordo. Fat. Es gordura. It's fatness. Porque si tú piensas que son love handles, Because si usted piensa que son rueditas, you're gonna want more love. vas a querer más amor. Pero si aceptas, amado, But if you de accept decirle tal y como and you es, say es what it gordura y is, vas a hacer it's algo al fat, respecto. and you're going to do something according to it. Love handles, ¿de qué love handles? Es gordura, aquí tienes que hacer It's algo. fat, no son rueditas, this is fat. Por eso digo, amado, hay muchos pastores que That's why I realmente no say, predican beloved, de esta manera, amado. That don't preach this way. Pero vamos a hablar la verdad. But let's speak the truth. Listen, vamos a hablar la verdad. Escúchenme, we're going to speak the truth. Prefiero sentarme en la mesa del Señor con fieles I'd rather sit at the table of the Lord with faithful ones que con muchos criticando. than with many that are criticizing. Yo prefiero sentarme en una mesa más I'd rather sit in a table, beloved, con fieles with faithful ones que edifiquen la casa de Dios. that edify the house of the Lord. Yo prefiero sentarme, amado, con fieles I'd en una rather mesa sit, como esta. beloved, with faithful ones in a table like this Amén. Que con muchos críticos, that with many that criticize, muchos chismosos, that gossip, muchas personas que vienen a causar mal a la iglesia. many people that come to cause harm Prefiero to the sentarme church. con fieles, I'd amado, rather sit edificar with faithful ones y de and lead edificar la iglesia and con to fieles. edify the
church with faithful Porque qué ones. triste, amado, qué Because how triste. sad, beloved, how Qué sad, triste, amado, how que hay sad, beloved, mucha gente dentro de las that there is iglesias many people inside the que vienen a churches causar mal that come solamente. to just Y do división, amado, harm mejor que and se vayan. division. Mejor que se vayan. I'd rather have them leave. Mejor que se vayan. Let them leave. Yo no voy a parar a una persona si se quiere ir de la iglesia. I'm not going to stop someone. Vamos a orar por ellos para We're hacer. going to pray for them. Amén. We're going to pray for them so we can be blessed. Pero hermanos, si vamos a comenzar bien. Beloved, if we're going to start the right way. Yo no quiero críticos. And I don't want no Yo quiero criticism. que la iglesia se I want the church to be sentarnos edified. en una mesa para comer juntos, To sit amados, at a table so we can eat y together. para planear cosas And to plan things de la iglesia of the church. y no venir a causar And división not to cause y hablar mal del division. hermano Or to speak y bad about hablar the mal de la brother. hermana Or to speak y bad about hablar the mal de la sister. iglesia. Or speak bad about Mejor the church. cállese y váyase. Just be quiet and go. Aleluya. Gloria a Dios. Así, amados, Just like that, brothers. That's right. Amen. así solamente. That's the only way. Bendito Dios. Qué feo es trabajar con gente que solamente estamos babysitting. It's horrible to work with people that we're just babysitting. Feo, amado. It's ugly. No sabemos por dónde llegarles. We don't even know how to get to them. No sabemos de qué, cómo se levantó en la mañana. We don't know how they woke up in the morning. ¿Cómo se levantó? How did you wake up? No sabemos. We don't know. Lo único que queremos hacer, amados, es que sean edificados ustedes. The only thing we Bendecirlos. want to do is to edify you guys, to bless you. Pero no sabemos, amados. But we don't know, beloved. Mira, si el Señor viene a limpiar, que limpie, amado. If the Lord comes and cleans you, Prefiero trabajar con un grupito de personas. I'd rather work edificar. with a small group and edify to lift them up. Hay mucho trabajo que There's hacer. a lot of work to do. Mucho trabajo que hacer con los There's a lot jóvenes. of work to do with the Que nuestros youth. jóvenes se nos With están their youth, perdiendo. because their youth are being Y lost. todavía nosotros acá al lado, hermanos. And we're out there in La La Land. Es tiempo de levantarse, amados. It is time to lift up, Es brothers. tiempo, amado, de It is a time, aprender brothers, for us to lo que el Señor learn tiene para nosotros what the aquí, Lord has for us en esta casa. in this house. Aquí se sirve comida. Here we serve you food. Aquí damos comida espiritual. Here we amados. feed you spiritually. ¿Cuántos de ustedes no han crecido How en many esta haven't iglesia? you grown in this church? ¿Cuántos de ustedes no How han many of you crecido? have not ¿Cuántos grown? de ustedes no han crecido How many of aquí? you have not grown Y están here? todavía con nosotros. And you guys are still with us Porque hay comida espiritual aquí. because there's spiritual elements here. Amado, esto es una mesa. Beloved, this is a table. Esta es una mesa donde el Señor viene a servir. This is a table where the Lord comes and serves. Y nosotros mezclando las cosas del mundo con las cosas de la mesa de Dios. And we mix things of the world with the things of God. La realidad es que todo es que podemos decir ni pensar que somos salvos, ni siquiera nuestra vida continúa igual. The reality is that we don't even know if we're saved or not. And our life continues. ¿Sabe cuánta gente dentro de la iglesia, amado? You know how many people inside the church, beloved? Les decimos, We tell them, ¿sabes a dónde vas a ir si mueres? you know where you're gonna go if you die? No saben. They don't know. No saben de la salvación. They don't know about salvation. La realidad de todo es que no podemos decir ni pensar que somos salvos, ni nuestra vida continúa igual antes de aceptar a Cristo Jesús. The reality is that we don't know, or we can't think about if we are truly saved in Jesus Christ. Si cuando vivíamos en el mundo If when we lived in the world, éramos alcohólicos, we were alcoholics, y ahora venimos a los pies de Cristo and now we come to the feet of Christ, y todavía somos los mismos. and we're still the same? Déjeme decirle, Let me tell you, para que sepa aquí la iglesia,
So the church may know que nosotros no admitimos. Que nosotros no admitimos. that we do not admit, We don't allow you be drinking. no les permitimos que tomen. O que una de mesa, un vino de mesa. Pues It's ¿sabe just qué, a amado? table. Esta es la mesa del Señor. This Y is a aquí no table se of toma. God. And here we don't drink. Porque ¿sabe qué, amado? No es Because que... you know what, beloved, it's No, not that. no es que... no, pero en la Biblia dice alcohol y not que... because No, amado, of the Bible, it's déjeme alcohol. corregirlo. No, we have to correct it. ¿Cuántas veces, amados? How many times, beloved? The challenges No, nos retan. challenges. Come on, pastor, ¿usted no toma? No, tomaba. Pastor, you don't drink? No, I used to. Look, beloved, This is what I'm going to come in la iglesia. Let me tell you something. déjenles digo algo. How can I be a stumbling block for somebody else who's an alcoholic? I was not an alcoholic. ¿Cómo puede ser una piedra de tropiezo para alguien más que fue I never alcohólico? was. Yo nunca fui. But if you're an alcoholic, how can I be drinking in front of you? I'm going to be stumbling block for you. Pero si yo estoy tomando al frente de ti, voy a ser una piedra de tropiezo para Yeah. ti. I don't want to continue on with this with the alcohol. I don't. It just Yo no nada más quiero para que sepas que continuar. aquí But I we want you to preach know, no alcohol. aquí nosotros predicamos no alcohol. ¿Te quieres emborrachar? You want to get drunk? Emborráchate. Get drunk with the Holy Spirit. And then we still come, beloved. Y nos sentamos en la mesa del And we come and we sit at the table of the Lord. participando del jugo, amado. Participating of the juice, beloved. Todavía venimos. Still come. Con un corazón adúltero. With an adulterous heart. Pastor, Pastor, yo no soy un adulterio. I'm not an adulterer. Yo he estado con otra persona más que con mi esposa. I haven't been with anyone else but my wife. ¿Y qué de la palabra? And what about the word? Mira, Look, ¿por qué hablas de tu hermano? why do you speak of your brother? ¿Por qué hablas de tu hermana? Why do you speak of your sister? Entonces estás adulterando la palabra. You're adultering the word of God. Sabiendo hacer lo correcto y no lo haces, Knowing to do the right thing and you don't es do it, pecado. that is Estás sin. cometiendo adulterio Because you are espiritual. committing adultery spiritually. Pastor, ¿está enojado? No, estoy Pastor, are molesto. you angry? No, Estoy molesto. I am bothered. Pero pastor, los pastores no se molestan. Pastors, don't get bothered. Entonces estoy enojado. Then I'm angry. Y luego venimos, amado, And then we come, beloved, nos sentamos and we sit down con un corazón de envidia, with an envious heart. envidiosos, Envy. envidiosos. Envious. Y luego venimos, amado, con un corazón celoso. And then we come with a jealous heart. Déjame decirte, And let me tell you, la palabra celoso the word jealousy causa grandes problemas dentro de tu matrimonio. causes great problems in your marriage. Yo era muy celoso, amado. I used to be very jealous, beloved. Los celos me cegaban. Jealousy used to blind me. Los celos no son de Dios. Jealousy is not from the Y Lord. venimos a la mesa de Dios And we come to the table of God de esa manera. that way. Vanagloriosos, Self-glory, chismosos, gossipers, orgullosos. prideful. De esa manera llegamos a la mesa de Dios. This is the way we come to the table of God. Déjame decirte que ya basta. Let me tell you, that's enough. Tenemos que tomar las cosas en serio de lo que es de Dios. We have you take things serious, what is from God.
Hay muchas cosas más que puedo mencionar. There's many more that I can mention. Mira, Look, déjame decirte, let me tell you, si tú vas a hacer eso, if you're going to do that, si tú vas a venir con un corazón de esa manera, if you're going to come with a heart like that, piensa lo que vas a hacer. think about what you're going to do. Piensa cómo vas a hacerle Think about what antes you're going to de do sentarte en la mesa de Dios. before you sit in the table of God. Ahora que venimos en Cristo, o mejor dicho, decimos que vivimos en Cristo. Now that we come to Christ, we say that we come to Christ, En lo mismo. we are centered in the same thing. Amén. Por lo cual estoy seguro que For ni what la I am, that muerte, is sure, ni la vida, death or life, ni los ángeles, ni principados, or angels or ni principalities, potestades, ni presente, ni lo porvenir, or ni governors por of the lo darkness, alto, or what's going ni to por lo come, profundo, or the ni profound, or the ninguna high, otra cosa or creada any other thing nos podrá separar del amor de Dios, can separate us from the love en of que es God. Cristo Jesús nuestro Señor. That is from Jesus Christ, Déjame Lord. darte un punto aquí. Let me give you a point here. ¿Te sientes fuera de lugar? Do you feel out of place? ¿Te sientes fuera de lugar? Do you feel out of place? Es tiempo de regresar. ¿Te sientes fuera de lugar? Do you feel out of place? Es tiempo de regresar. It's time to go back. Entonces nos lleva a un segundo lugar. So then it takes us to a second place. Porque si el primer lugar ya pasó, Because the first place porque already antes went by. servíamos en esa mesa de allá, Because sometimes ahora servimos a esta mesa de we aquí. serve the table on the other side, and now we serve this table. Amén. No mezcles lo pasado, no mezcles lo que eras antes. Do not Ya mix the déjalo ahí, past que te sirva de testimonio solamente. or what you were before. Just let it be a testimony of what you used to be. Amén. Amen? ¿Has perdido tu esperanza? Have you lost hope? Regresa a la mesa. Go back to the table. No es difícil, amado. It is not difficult, beloved. No es difícil. It is not difficult. Regresa a la mesa. Go back to the table. Cuando Jehová hiciere volver la cautividad del Señor, seremos como los que sueñan. Entonces nuestra boca se llenará de risa cuando regresas a la mesa. Se llenará de gozo. When we go back to the Se Lord, llenará. our mouths will be full of joy. Se llenará. We will be De las full bendiciones de Dios. of the Cuando blessings tú of the regresas Lord. a la mesa. When you come back to the table, beloved. Amén. Amen? Ahora, ¿te has preguntado qué hay en esa mesa? So now have you asked yourself, what is there in that table? What is in that table? ¿Qué hay en esa mesa? What is in that table? ¿Qué hay en esta mesa? Well, let me tell you, que hay provisión, there's provision in that table. Déjenles digo que hay provisiones en esa mesa. There's honor Hay honor, and recognition. Dios reconocimiento. te reconoce, amado. Dios nunca te va a sacar. The Lord recognizes you. He's never Dios going to take nunca te you va a out. rechazar. He's never going to reach out Sino al to you. contrario, te va a But decir, contrary, He's going to tell you, siéntate. sit down. Let me be the server. Déjame servirte hoy en día. Let me serve Let me you. give you what I can. Mira, Deja Él de te lo que da. puedo. He Él te da gives todo el you manjar que Él tiene para ti. everything that He has Y te for you. sienta. And He sits you. Te da unción. He gives you anointing. Nadie te va a dar esas cosas más que Dios. No one else is going to give you those things but God. No one. Quiero que cierres tus ojos. I want you to close your eyes for a moment Y piensa cómo estás sentado. and think about where you're sitting. Piensa dónde estás sentado. Think about where you're sitting.